Bonjour à tous et bienvenue pour cette nouvelle vidéo. Je vous reviens après un peu de silence parce qu'en ce moment j'ai des soucis d'ordinateur, mais ça devrait bientôt être réglé. Du coup j'ai fait la vidéo d'aujourd'hui avec mon ancien laptop et je peux vous dire que j'ai failli faire une crise pendant le procès. Aujourd'hui, on va donc faire un peu de vocabulaire parce que c'est tout ce que mon ancien ordinateur a supporté et bientôt les vidéos régulières vont recommencer. Avant de nous lancer, je tenais quand même à vous parler d'un événement qui pourrait vous intéresser. Le café by the Minatstap à Esch-sur-Alzette organise une journée autour des jeux de société pour euh, la journée européenne du patrimoine. Cela se déroule le 1er octobre à partir de 14h30 et le soir, il y aura même de la cuisine luxembourgeoise. C'est donc l'occasion à la fois de pratiquer un peu la langue et aussi de découvrir un côté très charmant de la culture. C'est aussi l'occasion de venir me dire bonjour parce que je serai sur place pour filmer un peu pendant l'après-midi. Je vous laisse les coordonnées dans la description et peut-être que je vais rencontrer quelques-uns d'entre vous pendant l'événement. Sur ce, commençons la vidéo. Wat ass dat? Wéi ass dat? Comme annoncé, aujourd'hui, on va donc faire un peu de vocabulaire. Wat ass dat? De Fernsee, e Fernsee ou alors d'Tëlee, eng Tëlee. De Computer, e Computer. De Radio, e Radio. Den Handy, en Handy. Den Telefon, en Telefon. D'Bett, e Bett. D'Bidden, eng Bidden. De Canapé, e Canapé. De Frigo, e Frigo. De Stull, e Stull. D'Kommoud, eng Kommoud. Wéi ass dat? D'Schank ass futti. D'Schank ass ganz. Den Dag ass hell. D'Nuecht ass däischter. Den Hues ass séier. D'Schildkröt ass lues. Ech si frou. Ech sinn traureg. Ech sinn de Gilbert. Ech schaffen op enger Bank. Ech si vill um Telefon an um Computer. Ech fuere mam Auto schaffen. Et ass ëmmer vill Stau, mee de Bus ass ze lues. Mam Auto sinn ech méi séier. Owes sinn ech frou wann ech doheem sinn. Ech heesche Cookie an ech hu meng Famill vill gär. Ech sinn traureg wa si net doheem sinn. Ech maachen am Haus näischt futti. Ech schlofe gär um Canapé. Wann et däischter ass, hunn ech Angscht a verstoppe mech ënnert dem Bett. Ech hunn d'Bidde guer net gär.